Ja, coilpacks moeten er ook al eigenlijk, hè. Ik ga kijken voor het los nou de snuts, die rail en die dingen, die injecteurs apart kunnen. Ja, sure. All Gucci for me, man. I am not mechanic. Neither am I. Oei, yikes. What are we doing? Ik ga hem geven een compressor ook. Dat ik niet. It's gonna be useful. Okay, and they is cambered out. Oh, sheesh, slim. Hier, CP. Coil packs. Not the other thing. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ik zou niet wel dit. Yester. It came. The more pictures, the better. Als je twee dingen klappen duwen, dan heb ik wel zoiets. Wat de hel? Wat de hel? Een beetje opla, want ze het vulligheid heb. Have you ever been punched in your motherfucking face? Oh, kijk eens aan jongens, kijk eens aan. Wauw, die is mooi. Kijk, show. Yes sir. Vak. Oef, het zit veel vulligheid in. Nu dat er vol met zit ze van die... En die klappen staan open, eerst juist. Zijn er hier, kan de lengte zijn? I am don't think. Ik kan niet denken. Ik kan gewoon springen. Ik moet die uit dat water halen. Ik zie die hoofd staan op die water. Ik zie de man met het hoofd op water staan. Yo! Ziet vet, kom maar agressief hè? The quality is going to be short if you touch the lens constantly. Is this not a in? It is. Thank you Parkside for sending my tool back that broke. For the free. Warranty man, warranty. Yes, big warranty man. Is dat niet om de anel dat niet werkt? Wat lief? Is dat niet om de anel dat niet werkt? Werd aan met de... Werd die aan mijn Parkside? You have the tools that you need. Is het zo, ja? In your hands. Is het zo? Face it? Maakt hij daar reclame voor? Nee, joh. Je hebt de paal in je hand. Build the engine now. Everything I've ever built. Now, in the palm of my hand. Lul. Yes. Just like me. Wow. I've got them Arnold tools, bruv. Good. Oh. I feel just like Arnold. Ik heb eruit gestuurd naar Parkside. Ik zei, doen er eens geen collaboraties. Wij hebben momenteel genoeg mensen. I could have been like Arnold. I have wires. Put them on the tire. Yes, wire, go tire. This is fuel system. Yes. Is the only thing left. No? You have? Yes. Wait, what? I can have seatbelt, pinch it. Yes, but oh, I have already taken off. Oh, I am the little schizo, eh? We were time that we were so much in love, baby. Each other so long. Oh, baby. Yes, I have it fast, yes. You have it, yes? Yes.
Good thing you had it fast. Yes. Otherwise the pulley would have been boink. Kaput. This that good servo pump, eh? Should not forget it. Because I have also bad one, eh? But yeah, is this really 16 that I don't have in this set? I think so. Thank you, Arnold. Ja, zit er. Voilà. Next up is the oil filter housing, but then it would be better to have a baction, eh? Yes, I would suggest once you start opening the oils that you have a baction for your oils. I'm trying this one, yes. This is gonna be funny funs. Daar ga je nog in één keer bloem opnemen met mijn kop aan de ding. Wacht even. Bonk. Bien, looks like 13, eh? Nee, ook zeer. Penduum. Oh. En die nou hier wat nog voor een keer moeten een petit duwtje geven. Ja. Voilà, ze. Yes. En dan hier. Ja, voilà. Mag het? Ja, dat mag. Klak. Daarna een. Oh, those little lies. Ja, ik heb die karton weggesmeten. Nee. Wat? En al die oude vissen daarin. Zo willen hij dat doen. Bitch, are you retarded? Anyway. Give it some clubjes. Attendez. I am have the right hamper for this. Is it loose? Yes. Oh, you have loosed it. That's easier than taking the hamper, eh? Oh, look at the oil pan Yes. placement. Very yes. Could enough have been yes. You put it on his belly somewhere, eh? Yes, So it does not does the drippings. Yeah, now I taking the papyrus.